Next word. Okay. Next word. 4 letters. 4 letters. Matigas. Matigas, 4 letters. Sino? Ganun mo. Yellow. Matigas. Matigas. 4 letters. 4 letters. Yellow. Yellow. Opo. Yellow is wrong. Talikod ka, te. Sino na una? Kev. Naka-brace. Sino yung naka-brace dito? Ito. Ano? Yellow din. Hindi siya sasagot. Oh, sino? Sino? Hindi, ano? Magkita siya ulit. Short hair. Oh, ito. Tubo. Tubo! Matigas yun. Matigas. Oo. T-U-B-O. 4 letters. Tubo is wrong. Talikod. Si Liam. Pato. Pato. Bato. Batu. Pato, bato. Bato is wrong. Oh, Talikod pakinggan ka, niyo te. muna. 4 letters. Matigas. Matigas. Basa sa loob. Basa sa loob. Sumagot na kayo. Talikod kayo, nanay. Para hindi po nakalito. Matigas. Basa sa loob. Pag binuksan, mabuho. Matigas. Buko. Basa po sa loob yun. Opo. Buko. Basa sa loob. Matigas. 4 letters. 4 letters. May buhok pag binuksan. Opo. Ay, buko. Isa labas naman talaga. Buko